Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muntu kissú añí statement diyum bái onola, Malaysiar Suhakamor torfóttu nelaiyé dé, yián fúnodde hoilé kúci laibó ar dua aibó hás goríyoré. Kiyólla hoódde hoilé, ehónor thaimor mazé Rohingya koumor babote social mediar mazé ziín niki naforoti boyanbazi ókkol soledde asé, especially añára así dé dec inor kessú maincé ziín gorédde asé, iínor babote Suhakamor torfóttu official statement nelaiyóre Malaysiar decítta maincóre ki hoiyé dé, onoráttu yián fúnon sa, buijjó niya? Tobe enol aziyar tarík óilde 4 tarík June 2026, aziya din óilde bicibbar. Toi zibá niki Suhakam hoóde asé, íbaré already aksoriyot maincé sinóde táibo, nosinóde ítará Allah hoibolla saidde. Suhakam hoóde yián barir mazé ekkán nam, Malaysiar uggwá endilla NGO. Yar baade zibáre Ingrazi mazé hoóde Human Rights Commission of Malaysia en hoó, yáto Molai zobanor mazé hoóde Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia en hoó dóriba, buijjó né? Toi íbar torfóttu endilla ziyán niki statement nelaiyé dé asé, Ingrazittú nelaiyé, Molai zobanor mazéo nelaiyé. Foila cúruttu ítarar title or mazé ítara endilla ehón soledde thaimor mazé Rohingya koumor mukhalef zibá niki social mediar mazé naforoti boyanbazi ziín niki gorédde asé, íinoré mani Suhakamor torfóttu condemn gorér, muzammot gorér, buijjó niya? Yar baade ziyán niki onoráre añí buzái didde así, yián gotá háliya Junor 3 taríkor din nelaiyé dé statement uwá, buijjó niya? Te yar baade Suhakamor torfóttu beca beci endilla báfa sinta gorér, kiyólla social mediar mazé ziín niki hóraf hóraf forók goríyoré Rohingya koumor babote boyanbazi neladde asé, iínor zoriya afosor mazé ezzon loiyóre arezzon ducmon ói zagói dé, ducmoni goré dé endilla hálot ókkolor. Yar baade endilla ziín niki endilla mani noya noya hotá ókkolore ítara hoói baade social mediare wasita banaiyóre Rohingya hoóde koum íbaré, especially añára tuáñra así dé dec yiánor mazé endilla ziín niki giya gorédde, attack gorédde asé, iínor babote ítara báfa sinta gorér hoiyóre hoiyé. Yar baade especially iín soledde, yiántu zibá niki Idil Adha mani kurbanottú dóra cúru goríyoré aziya foijjonto iín lagatar mazé hoóde solat soledde endilla dahá zar en hoiyóre ítara hoiyé. Ar ziínor mazé niki hoóde endilla hóraf hóraf comment ókkol, endilla naforoti boyanbazi ókkol, yar baade endilla ítara ziín niki kurban goijjé dé asé, mani ítara dórmo faillé dé asé, yián loiyóre en hoiyóre ítarar torfóttu beca beci sinta goríyoré en hoiyóre aró hoór. Buijjó né? Bolke yián to hoóde social mediat ziín niki naforoti boyanbazi soledde asé, iín uggwá trend boni giyé goi en hoór uwá. Buijjó niya? Ziín niki endilla ekzon loiyóre arezzon mani ducmon ói zagói, insaniyotor hélaf ói zagói. Yar baade endilla uggwá community r yáto uggwá koumor ziyán niki ekkán izzot asé dé asé, izzot tán hóraf ói zagói. Already Rohingya hoóde ibá uggwá norom, komzur, mojbur koum. Buijjó né? Íbar aró mani endilla social mediar mazé dhoilla bodhoilla gorón mani ki nohó Rohingya koumor izzot hóraf ói zagói. Afosor mazé uggwá ezzonore ezzone rahám goré dé, muhábbot goré dé, buijjó né? Íba hóraf ói zagói, especially añára tuáñra así dé dec yiánor mazé eriya, buijjó né? Yar baade aró hoóde soledde thaimor mazé already hoóde fura duniyar mazé ziín niki awam public ókkol asé dé asé, ítara ocánti perecanir mazé asé, kiyólla hoi faro duniyar mazé ziín niki ikká ikká larái tarái soledde asé, ítara ikká icára goríyoré hoóde eriya nam nodóri hoileyó, buijjó niya? Te étalla bóliyoré Suhakamor torfóttu zur diyoré hoóde, endilla fura duniyar mazé ziín niki insán ókkol asé dé asé, ítara mani ocánti perecanir mazé asé, ítara honó mani sai sitiyoré honó perecani gorédde, mani perecanit foredde, eén no, buijjó niya? Toi yar baade endilla international community ziín niki asé dé asé, mani duniyar torfóttu eriya Gazzar mazé ziín niki ítarar uore zulum ókkol ódde asé, íinor babote ocánti perecani dahár dhoilla bodhoilla. Te endilla ocánti perecani ókkol íin, buijjó né? Hár ekzonolla bóliyoré gorón sa, ze honó zagat ze koume óbok goi, ze óbok goi, zulum háiye dé hoddé hoilé bekkúnolla dhoilla. Zeçé Rohingya hoódde koum ibáyo ódode endilla zulum háiye dé koum, zendilla niki Felestinor yáto Gazzar maincólla bóliyoré zendilla niki ocánti perecani, ador muhábbot daháidde asé, fet furani daháidde asé, endilla ódode ítarálla yó gorón sa, kiyólla Rohingya hoódde koum ibáyo endilla beci deri foijjonto endilla Bormar decór mazé Rohingya koumoré forók goríyoré endilla mani ziín niki Rohingya koumoré suluk gorédde asé, Rohingya koumoré hókottú mahárum goijjé, ze tará niki mojbur goijjé endilla nizor dec sári fara sáriyoré oinno mikká dáibolla goi, buijjó né? Toi endilla Rohingya hoódde íba endilla uggwá zulum háiya koum Bormar decór mazé, en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró hoiyé dé Rohingya koumor ziyán niki crisis asé dé asé, mani hálot soledde asé, yián ekkán insaniyotor issue ar endilla insanor hókkor beci mani bodda ekkán serious mani issue mamala, buijjó niya? Toi etolla bóliyore internationalor zibá niki uggwá research tahkikat motafik, buijjó niya? Endilla UNHCR or torfóttu endilla report nelaiyé dé e motafik endilla Rohingya koumor uore zibá niki genocide óiye dé asé, zulum óiye dé asé, buijjó né? Íba insaniyotor uore óiye, ar especially mani ki nohó Rohingya koumor uore óiye, buijjó niya? Toi etolla bóliyore ziínoré niki añára foórai no fariyum honó hálotor mazé. Ar Rohingya hoódde koum ibá Malaysia decór mazé sirif refugee, buijjó niya? Toi yar baade aró zoruri de añáráttu buzón saá hoóde forók, mani refugee hoódde ibár mazé adde ar gair kanuni hoóde íbar dormiyanor mazé. Buijjó né? Mesal dóro onora buzí faro, hodún dec ola manúic, mesal dóro ze decór mazé passport, visa, permit banaiyóre kanuni aái fare. Lekin ítara sur goríyore thiañ basaibolla buli ze honó bót ói zait fare, endilla sur goríyore aiyé dé asé. Buijjó né? Íbaré pendatang yáto gair kanuni en hodúa. Buijjó né? Lekin zibá niki pelarian hoódde asé, yani refugee hoódde asé, íba endilla nizor decóre felaiyóre oinno arekkán decór mazé aiyé dé, endilla mani ki ekkán endilla bála zindigi guzaribólla yáto hefazotilla bóliyore aiyé dé. Mani bála zuriyóre dáiyore aiyé dé, mani laráittu basiyóre, zulumottu basibólla bóliyore, mani hótorattu basibólla bóli nizor decóttu, buijjó né? Endilla kúsusan Rohingya hoódde koum ibá endilla beci deri foijjonto zulum hái háiyore aiyé dé, buijjó né? Ar ítarattú endilla hefazoti sóiyi endilla honó zaga yó nái. Etolla bóliyore mani ki nohó, dec inor mazé ítara pelarian refugee hísabe asé dé, ítara pendatang, zibá niki gair kanuni hoódde asé, endilla noó, yián mani suhakamor torfóttu forók goríyore eçé hoiyé. Yar baade aró tolottu hoiyé dé, hoóde bec bák Rohingya ókkol Malaysia hoódde dec yiánor mazé sai sitiyore aiccé dé en noó. Buijjó niya? Toi kiyólla aiccé dé hoódde hoilé, endilla bála zuri nizor safety hefazotilla bóliyore aá foijjé dé. Ar Malaysia hoódde dec yián toitta mani sahara loibolla buli, hefazot loibolla bóliyore endilla ekkán zaga boinné Rohingya koumolla. Ar ítara hoóde endilla entezaror mazé asé, endilla ítara arekkán tesara decór mazé zaibolla goi, yáto endilla nizor dec ziyán niki asé dé asé, yián zodi hefazot óiye dé hoilé wapes nizor decót zaibolla bóliyore. Buijjó né? Yani Malaysia hoódde yián sirif toitta be toitta sahara loiyé dé. Mani hámicálla noó, endilla buzar deri óibo, buijjó né? Toi yar baade aró hoiyé dé, ziín niki pelarian, yani refugee ókkol asé dé asé, ítara óilo dé insán, buijjó né? Ítarattú hoóde maa yó asé, baf ó asé, ar fuain cúain ó asé, buijjó né? Ar ítara yó hoóde endilla mani hefazoti, safety, yáto bála zindigi guzari fare, buijjó niya? Toi etolla bóliyore añára endilla ziín niki naforoti boyanat ókkol ziín niki asé, ín no félaiyum. Yar baade fitna ókkol no goríyum. Yar baade zibá niki nozoriya, hóraf nozoriya asé dé asé, ítarar uore íba no goríyum. Buijjó né? Suhakamor torfóttu aró zor diyóre hoódde, toi añára asé dé dec yiánor ziín niki public ókkol asé dé asé, ítara óite, ar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara óite, ar ziín niki social media user ókkol asé, social media re estemal goródde asé, ítara óite, endilla ziín niki naforoti boyanat ókkol, endilla misá malumat ókkol ziín niki foilede asé, iínoré bondo goríbolla en hoiyóre dorhás goijjé suhakamor torfóttu. Toi aró yiáno hoiyé dé, endilla awaz tulibar azadi yián hoóde bekkúnottú asé ar bekkúnor zimmadari yó. Lekin awaz ziyán niki asé dé asé, yíanoré naforot foilaibolla, hóraf foilaibolla bóliyore, endilla uggúa norom koumoré norom goríbolla bóliyore, yían sóiyi no, buijjó né? Awaz tulón, nizor zibá niki hók, right, ze honó kisímor eriya, buijjó né? Yían bekkúnor zimmadari bone. Lekin ar zonoré hóraf banaibolla bóliyore endilla no, yían ítara buzaibolla saádde. Toi yar baade aró tolottu hoiyé dé, yían ekkán ASEAN decór bútore asé dé hísafe, añárattú hoóde insánoré izzot hórmot gorón yían zoruri. Ar Malaysia hoódde yíanottú hámicá yíano zoruri dé ki, insán hoóde inoré insánor dhoilla gonón, ar mani ki nohó, ziyán ekkán adel asé dé asé, yíano tákon, ar forók goragori zibá asé dé asé, íba no gorón, buijjó niya? Ziyán niki izzot hoóde asé, insaniyotor, insánor ziyán niki izzot asé dé asé, izzot ziyán niki asé dé asé, yían gorón insánoré, mani beizzot no gorón, endilla eri hotá óilo dé, buijjó niya? Ar ziyán niki refugee ókkolor ziyán niki mosola problem asé dé asé, yíanoré saiyóre, mani kursit boiyóre, mani mocuwara gorí faisala gorí fare. Buijjó niya? Yínor lab óiliyóre, mani hína social media mazé ziín ki gorédde asé, iín gorá no foré, endilla ar ítara buzáibolla saádde. Yar baade Suhakam or torfóttu yíano clear goijjé dé, Suhakam hoódde zibá asé, ibá boinné dé, endilla zedún zulúm háiya manúic ókkol asé dé asé, ítarallá bóliyóre, dec forók no goríyóre, koum forók no goríyóre, dórmo forók no goríyóre, status forók no goríyóre, buijjó niya? Toi bekkúnolla bóliyóre, Suhakam hoódde ibá ítara boinné dé. Yar baade aró, añára tuáñra asé dé dec yíanor ziín niki awam pablik ókkol asé dé asé, ítararé mani bondó goríbolla hoór, ziín niki naforoti boyanbazi ókkol asé dé asé. Yar baade zibá niki insánoré insán hísabe gone ador muhábbot goríyóre táke dé asé, íbar mazé amol goríbolla, é motabe solibolla hoiyé. Yar baade ziyán niki ekkán insáf adel asé dé asé, yíanor uore amol gorón. Yar baade insánoré insán hísabe gonon ar mani ki nohó izzot hórmot gorón, yíanolla bóliyóre nosiyot goijjé lastottu. Taher bái enol onoráre aññí eçé hoiyí dé eçé bout kessú endilla cóñço cóñço word ókkol bout óila goli táigiyé goi dé táibo, ín lamba hotá hoóde hoilé, honókkan cóñço hotáre buzái diyé dé yían loiyóre lamba hotá buzái diyé dé yían loiyóre forók, lamba hotá buzái diyé dé yíanor mazé bout kessú goli tái zagói, uzan cuzan ói zagói dé asé. Hár ziín niki zoruri asé dé asé, yían onoráre aññí buzái diyí. Hár hás gorí ore cúkuriya, zedún niki NGO ókkol asé, zedún asé eriya, ze honó organization ókkole, Rohingya koum, mozlum koum, ibálla bóliyóre abas tulódde, ítaralla bóliyóre ze honó ki. Toi hás gorí ore añára Rohingya koumottún hámica yían buzá foribó dé, ítara añára Rohingya koumor babote ziín niki mukálef dhoilla boilla boyanbazi naforot ókkol gorédde asé, yíanolla bóli ítara añáráre backup dedde hoilé, añárattún sóiyi ónnan zoruri, buijjó né? Uitará añáráre muhábbot goríyóre, buijjó né, rahám goríyóre, añárálla bóliyóre tará abas tulé. Lekin añára nize hórafi zibá asé dé asé íba lagatar gorát táki dén hoilé, íine no háribo, buijjó né? Étalla añára nizottúno sóiyi rasta mazé solon, hórafittú basi tákon yían zoruri. Assalamu alaikum.